Reit, helo, yn enw i Gwion Ifan, a mae dyfu'r pleser nawr o weid bod fi'n cael cwmni Holly, Gwion a Heledd o Adwaith. Maen nhw newydd o'r off y llwyfan, di chwarae set weddol ardderchog, mae rhaid gweud. Merched, sy'n chi'n teimlo ar ôl bod o'r llwyfan? Ie, ni'n hapus iawn. Nath ni really joio. Really good gig. Yeah, very wholesome. Nice i gweld pobl yn canu i cyneuon ni, so very wholesome. Tro cyntaf chi'n Tafwyl? Na, ni bod cwbl weithio nawr. Trydydd gwaith, lle? I think conio ailwaith. I don't know. It's all a blur. Mae'r singles newydd i gael ymateb ffantastig, mae'n rhaid gweud. Fel o'ch chi'n gweud, mae Eto is a fan favourite already. Sut ych chi'n ymateb i'r sylw mae rhain cael? Mae fe'n amazing. Like heddi oedd pawb yn canu fe. Mae'n just bod mental. Mae'n just really nice. Mae pawb yn licor can, a mae'n bod Radio 6 a Radio 1. Mae'n just yn bach yn mental. Na, wrth o'n i weid, mae'r sylw chi wedi cael ar yr ochr Saesneg o bethau, mae'n angredadwy, really, cos dwi ddim really digwydd yn aml iawn, a sa'n mae'n siwrt ffordd i fi eirio'r cwestiwn hyn, ond pa mor bwysig a pa mor allweddol mae rhywun fel Adam Walton, mae'n bwysig iawn i chi, mae rhaid o ran hybu beth i chi'n creu. No, mae definitely ond, mae fe wedi bod yn chwarae ni fel... Mae wedi bod yn chwarae eto fel pob show yn ers fe dod yma. So mae hwnna'n eitha amazing, so I'm credu bod hwnna'n really digwydd ar show e. Mae'n really cefnogol. A i fi chi lawr yn yr history books nawr o ran dim spel nôl, ond i fyna yn scroll trwy Twitter, pwy dath lan ar Tim's Twitter listening party fi, oedd yn album melyn, ond i'n meddwl, waw, hwnna'n insane. Siwr nath hwnna ddigwydd? So nath e clywed ni ar Radio 6, nath e tweeto bod yn licor can. So nes i DM o fe, a ni fel, diolch, we'd love to send you a vinyl. A dde fel, ti'n neud fel Tim's listening party am y ddau album, so falle bydd hi'n dod lan, falle, I'm hoping. Wedyn nath ni neud, mae fe wedi bod yn amazing actually, wedi bod yn rili licor album, so crazy. A siarad am yr album newydd, Bato Mato, falle bod fi just yn very confused fan, beth yn unrhyw Bato Mato yn feddwl? So, athon ni i Siberia yn 2020? Yeah. 2 years ago? Yeah, just cyn lockdown. Ni'n chwarae mas yn Gwyl mas yn Siberia, a tour guide ni enw fe oedd Bato Mato. Mae'r album wedi cael ei ysbrydoli gan y trip na, so ni'n meddwl bod e'n very fitting. Mae'n teimlo fel bod chi wedi cymeryd rhyw fath o trywydd creadigol gwahanol ar yr album hyn. I chi wedi bod yn cydweithio gyda pobl gwahanol ar yr album hyn? Dim really, just ti bod yn cydweithio ar y stuff that's it really. Ni wedi gweithio ar Gethin Pearson am Eto hefyd. Ond ni just wedi cymryd yr un route really yn term o production a recordo. A mae'r album launch yn digwydd yng Nghlwb Ifor Bach ar y cynta. I've got my tickets, I'm 10 minutes fi'n credu fi gymurodd fi brynu fy'n hocyn. Pa mor gyffroes i chi, boys? Mor gyffroes, achos ni wedi gwneud fel ail gig ni lan yn Clwb Ifor Bach, a i just weld packed out am y second album ni, bydd yn just amazing. So, really gyffroes. O'n i'n gwrando ar BBC Introducing neithiwr, achos ges i early night neithiwr, a oedd Adam Walton yn chwarae Oren, A nath e ddisgrifio fel rhyw fath o early happy Mondays, o'n i ffili helpo meddwl bod e'n teimlo fwy grunge i fi, os fi'n honest gyda ti. Yw hwnna'n, i fi mae wedi blino a Oren, it feels very sort of come as you are, never mind fath o beth yn y fanna. Byddwch chi'n gweud bod chi'n cymeryd rhyw fath o ysbrydoliaeth o fanna, neu ble chi'n cael eich ysbrydoliaeth, os na? Sa'n credu mae dim fel band specific. Fi'n meddwl bod ni gyd yn gwrando i music gwahanol, a ni gyd yn trwy phases o gwrando i music gwahanol. So fi'n meddwl bod e'n kind of amalgamation o popeth. Ond dim fel specific bands neu albums bydd ni'n gweud sy'n ysbrydoli. A o'n i siarad am Clwb Ifor Bach gyda, dim byd yn ebyn Clwb Ifor Bach, mae hwnna'n fenyw a hanner, ond chi'n headline o Maes B. Chi'n chwarae Glastonbury lenni, boys. Mae hwnna'n ridiculous. Pa mor gyffroes ych chi? Yeah, really excited. I think, ni ddim yn disgwyl so mae'n, really special. I bet. Un cwestiwn ola, fi wedi holi hyn i'r pob artist fi wedi cyfweld heddi. Tafwyl, be sy'n neud Tafwyl y wych, be sy'n neud Tafwyl yn special, be byddwch chi'n gweud i ddenu fwy o pobl i Tafwyl, beth yw'r rheswm chi'n perfformio? Credu, mae'r ffaith bod am ddim, a mae pawb yn gallu dod, mae fe ddim yn restrained i one group of people, mae pawb yn gallu dod, a obviously a location
mae fe yn y castell Caerdydd, so... Ti'n gweld fel lot o pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg os yn dod fyd. So mae just, mae'n neis i kind of canu cynnion Cymraeg i pobl sydd ddim yn used i clywed cynnion Cymraeg. Lyfli. Diolch o galon, Heledd Holly, Gwenllian, Adwaith. Mae wedi bod bleser, diolch o galon.